kroz litice. Čuje se u šumi gusto i pevanje ptice. I jezero svojim talasanjem šapuće, čuje se i dete što u igri skakuće. Ali, da li ste to čuli i saznali o tome da i kamen ima dušu, da osjeća i priča po svome? Kad bi bezdušan bio kao što se čini, ne bi se vraćao zemlji kad je bačen ka visini. Sačuvao bi za sebe sav sunčani bljesak, ne bi dao vodi da ga razmrska u sitan pesak. Kad bi bio bezdušan, putnik na njemu ne bi smeo sesti, da protegne noge ili s drugom se sresti. Što pod njim trava truli, ne bi mu do toga stalo i predosjećam, kad ga sunce nemilice prži, kamen to osjeća, boli ga do srži. Negde duboko u njemu sakrila se duša, toplina, ljubav prava. Negde duboko u njemu beskonačna priča o životu spava. O kamenu misli, pišem. O njegovoj duši možda snevam. Ali ipak, kad ne bi imao dušu, ne bi imao ja o čemu da pevam.